باز هم از گردش ایام در سوگ عزیز دیگری نشستیم و گل از گلشن موسیقی دیارمان را از دست دادیم. بله، هنرمند به غربت نشسته ما که چشمان منتظرشان برای دیدار دوباره وطن به در انتظار دوخته شده بود، در اثر بیماری که عاید حالشان گردید، یعنی استروک، چشمان خود را بربست و پر به پرواز درآورد و سوی ملکوت رفت. پیش از آنکه حضرت حق گوش جان و دلش را به نوازش رخت سفر بنوازد، چه اشکها در فراق وطن که نریزد. حسرتا که امروز از جمع ما رفت. و امروز چی اشک بارانانه یاد از برگه های طلایی درخت پربار زندگی هنریشان می نماییم که چه عاشقانه در راستای هنر زانو زد و چه مدرس خوب عشق، هنر و انسانیت و یکی از بهترین مشعلداران هنر موسیقی وطن بودند. و اما بدین باورم که از الطاف عنایات حق در بلندترین جایگاه موسیقی وطن رسیدند که عنقا بدانجا نخواهد رسید، که تکرارشان محال است. هنوز خلوت اندیشه ها و آرمان های بزرگشان حیرتخانه دیدار دوباره وطن بود. زنده یاد میرمن رخشانه که در دهه‌های 1340 و 1350 زیبا درخشید، از نخستین آوازخوانان زن افغان با فریاد آزادی است. از گلوه دختران چنان حماسه آفرید که سرمشق نسل بعدی قرن بود. کورس جمعی گروه ارکستر بر رهبری ارواح‌شاد استاد جلیل زلان همراه با خانمش سارا زلان و هنرمندان دیگر با نوازندگانی که میرمن رخشانه در میان با زیبایی و درخشش نماه گروه بود، با صدای در این وطن، در این زمین و آسمان، در این هوا و جستجوی کاروان، یکی شوید برادران و خواهران.
برادران و خواهران یکی شوید. شور آفرید، نوازش گوشهای هموطنان قریب قرن است که هنوز این صدا طنین گوشها و سرلوحه نواه آزادگان و هنرمندان است. ظاهر اویدا انان سر و آوازخوان گروه، زنده ملنگ نجروی زیر بغلی نواز، استاد سلیم سرمست سنتور نواز، چند نوازنده دیگر در این گروه که زیبایی میرمن رخشانه با درخشندگی خاص جلوه افروز گروه بود. سالیان سپری شده و این نوا هنوز سرلوحه هنرمندان و علاقمندان هنر با صداهای رسا زینت بخش محافل ساز و آواز بوده و است. خانم رخشانه را در میان می شود ستاره لقب داد، زیرا او توانست با شور و شوق بین دوستداران صدایش محبوبیت خاص خودش را داشته باشد. زیبا و دلپسند درخشید. بی مورد نیست بگویم که میرمن رخشانه هنر و شور رسالت طنین آواز است. هلال در این آسمان و پرواز است. نگاه منتظرین در حریم شور هنوز به جنب زنده دلان در هوای پرواز است. صفا و مهر و محبت صدای رخشانه، صفا و مهر و محبت صدای رخشانه، چه عاشقانه نواهای محرم راز است. حدیث مهر و عطوفت علاوت میهن مبرهن است. رخشانه خود سبب ساز است. مگو که مرگ فنا می کند هنرور را، صدا و صوت هنرمند هر کجا ناز است. صمیم حرمت عشقم نوای ذوق وصال، به یاد دوست اگر به یاد دوست گر آسوده هم از این ساز است.
بانو حمیده مشهور به رخشانه در اول جنوری 1940 میلادی در کوهدامن شمالی متولد گردیده دوران کودکی و نوجوانی را در کوهدامن سپری نموده و مکتب را در لیسه ملالی به پایان رسانیدند. مادر میرمن رخشانه بی خدیجه ترزی از جمله اولین معلمین قشر اوناس کابل بودند که موسیقی و خیاطی تدریس می نمودند و چیزی با آرمونیم نواخت و همچنان با تمام راگ‌های موسیقی آشنا بودند. پدرشان مرحوم اصیل خان جنرال از افسران برجسته اردوی ملی کشور بودند که در معارضه استقلال هم سهیم بودند و در زمان امانیه با وصف اینکه جنرال برحال بودند ترجمان پادشاه نیز بودند. میرمن رخشانه 5 فرزند دارد که 4 پسر به اسمهای امین، عبیب، مسعود، جبیر و یک دختر به اسم رویا جان. زنده یاد خانم رخشانه از دوران کودکی و نوجوانی با دیگر همردیفان خود دف می نواخت و آهنگهای محلی می خواند که در اثر تشویق مادر و پدر بر رادیو راه یافت و اولین آهنگشان ای دلستانم هست. در ابتدا نام هنری خانم رخشانه فروزان بود. بعدها مرحوم عبدالرؤوف بینوا که رئیس هنری رادیو بود نام هنری رخشانه را برای وی برگزید. با آهنگ چشم سیاه دارید قربانت شوم من شهرتش از مرزها بیرون شد و از طرف رؤسای جمهور آن وقت به ایران، تاجیکستان، ازبکستان و چکسلواکیا سفرها نمود و اولین زن افغان بود که به تنهایی سفرهای هنری داشتند و آهنگهایشان را کامپوزیتورهای برجسته کشور چون استاد خیال، استاد نینواز و زنده یاد ترانه‌ساز، استاد سرمست و عزیزان دیگر کمپوز نمودند. با استاد زلال و استاد اولمیر سفرهای در خارج از کشور داشتند و کنسرت‌هایی را اجرا نمودند و همچنان در 2 فیلم هنری آهنگ اجرا نمودند و به قول از زبان خودشان 900 پارچه آهنگ‌های پشتو و دری در آرشیف رادیو دارند. در آغاز انقلاب 7 ثور ترک وطن نموده و به آمریکا پناهنده شد و سرانجام به تاریخ 20 دسامبر 2020 میلادی مطابق 30 قوس 1399 خورشیدی درست در شب یلدا دریای پر از مواج و پرتلاطم از سرزمین هنر موسیقی دیارمان که اماره از جوشش صدای زیبایشان سیراب می شدیم از خروش باز و خاموشی شمع عمرشان تا ابد داغ دنیای هنری دیارمان گردید.
خوابگاهشان بهشت عدن. در آخر یک افغانستان زیبا سپاس از دوست خوب و عزیزم، هنرمند محبوب، شهره و شهیر کشورمان، هنرمند دوست داشتنی بهانه جان عزیز، عروس زنده یاد خانم رخشانه جان عزیز ما و خاطره جان نواسه خانم رخشانه جان که در قسمت بیوگرافی زنده یاد میرمن رخشانه برای من لطف خوانم. آن با صدای خود خاطره جان نواسه زنده یاد رخشانه جان صحبت‌هایی را در مورد این شخصیت بزرگوار ما می‌شنویم. It is eerily terrifying that there is no sound when a heart breaks. Car accidents end with a bang. Falling ends with a thud. Even writing makes the scratching sound of pencil against paper. But the sound of a heart breaking is completely silent, almost as though no one, not even the universe itself, could create a sound for such devastation. Almost as though silence is the only way the universe could pay its respect to the sound of my heart breaking. It pains me to write that my grandmother passed away. A beautiful woman with a golden heart. She shared her love and her kindness with everyone near. I will always cherish my memories of you. She wore a welcoming smile and a sparkle in her eye. I'll always remember the perfume you wore. I'll always remember your beautiful bluish green eyes. I'll always remember the sound of your whimsical humming. Every day I'll miss you more and more. I'll forever miss how you would say my name so lovingly and kiss my cheek. I'll always appreciate how much pride you had for me and my accomplishments. I'll always respect and admire your strength, courage, knowledge, and love. You beat colon cancer. You beat a brain tumor. You are my warrior goddess. Yours is an example of an idyllic life to lead. I just want to let you know you mean the world to me. Roman is blessed to have had the pleasure of spending his entire life with his Gigi. Only a heart as dear as yours would give and love so unselfishly. God put his arms around you and whispered for you to go to him. A golden heart stopped beating, an angelic voice gone silent. God broke our hearts to prove to us he only takes the best. I know it's better to say, not in grief that she is gone, but better to give thanks that she was ours. I'm thankful for all the YouTube videos posted by her many fans. I'm thankful for all the interviews posted by the BBC and other national reporters. I'll always be grateful that during my trip to Afghanistan, I was able to have the radio station literally dig up your music that was hidden from the Taliban to ensure it wouldn't be destroyed. These are songs that no one else has or has ever heard. I will treasure it forever. I know your untimely passing will break millions of hearts. Our world will never be the same. A little background. In 1940, my grandmother Rخشانه was born in Kabul, Afghanistan. Rخشانه was the daughter of General Asil Khan Waziri, a 4-star general in the Afghan army. Girls' education at that time was forbidden and extremely taboo. However, General Asil Khan was an enlightened and forward-thinking man. He wanted my grandmother to have all the luxuries and opportunities that any boy had. He enrolled my grandmother in a private all-girls French school. She attended the school for 3 years before her father was stationed in a rural area of Afghanistan. Unfortunately, in this rural area, there were no schools available for girls to attend. Determined to keep his 8-year-old daughter educated and worldly, General Asil Khan hired my grandmother, a female tutor. After a year of homeschooling, the tutor decided that she would move, and alas, there were no other educated female tutors available.
My grandmother was heartbroken by the notion of being uneducated. Therefore, she took it upon her own initiative to acquire the knowledge and skills to read, write, and articulate at a college graduate level. Growing up, the society with which my grandmother lived in exploded with female discrimination, objectification, and oppression. She grew tired of having to cover her head with a chador. She decided to defy all of the society's norms and remove her chador forever. This outraged everyone. Immediately to her defense, her father explained that this is his daughter and that she will no longer wear a chador. Rخشانه, my grandmother, is known to be the first woman to remove the chador in Afghanistan. Even though women singers were extremely frowned upon by Afghan society and sparked many riots, within a few years my grandmother's posters were widely distributed in Kabul, and her photos graced covers of countless calendars and magazines for having such an amazingly unique voice. As time went on, my grandmother gained global popularity. She had a wider fan base over other singers, as she was bilingual in both Pashto and Dari. During a time of fear and inequality, she was the only woman to have traveled to the Czech Republic to perform for the Tsar and his royal guests. She has also performed for such famous people as the Shah of Iran, Indira Gandhi, and even Neil Armstrong. Many Iranian singers have stolen her songs and claimed them as their own. She is adored by young and old. She is known to all as the most famous female singer in all of Afghanistan's history. Rخشانه broke barriers of gender inequality. She was a feminist icon in Afghanistan and my grandmother.